Pini kaningje kangtung ke lahelo. Netum opposition party kadokave united 15 bak ta sose. Laso united opposition party ke non anta dolang. Lapen opposition party united ke dolang, lapen ke laso apar laso a-unity pen nelitum Diphu ke neli methang amatsi APHLC candidate si dak Diphu ke contest lo. Ladak Congress ke nang contest dundelo, ba oi akaprek opposition amonit ke nang contest dundelo dak ke. Lapen ke Amri constituency ta nelitum APHLC si candidate lo, Bikram Hanse, haladak Congress ke candidate avelo. Bokajan ke Congress si candidate lo, nelitum APHLC atum ke rapdunpo. Diphu ta Congress atum ke neliphan nangrapdunpo APHLC aphan. Lapen Amri ta Congress atum rapdunpo. Lapen ke Rongkhang ta nelitum Congress aphansi pidetlo. Nelitum APHLC atum ke hadak rapdunpo. Lapen ke Haflong a constituency dolang, hala abang ta Congress atumsi enlo, lapen nelitum APHLC atum ke rapdunlo. Hadak. Lapen ke non isi Howraghat a constituency dolang, dak abang ke chu MP election ahut ke nelitumsi second position. Lapotsi nelitum pulo, APHLC si hadak contest nangji pulo, candidate nangji pulo, seta hadak chekroi thekthedetlo, amatsi kejut neli Gaurav Gogoi akehai pen chingkilo, chingvailo. Lasi last resort pusi nelitum pulo, last resort ke ante Howraghat ke Congress ta candidate dopo, lapen APHLC ta candidate dopo, hadak ke friendly contest si dopo. Howraghat abang ke. La alliance kapiphukphedetji aphansi la friendly contest ke kedolo. Friendly contest is a part of alliance pusi nelitum pulo, a part of the scheme of alliance. Lasi hadak abang ke nelitum APHLC ta candidate dopo, lake Professor Sarkiri Rongphar. Alangli ke APHLC a General Secretary, alangli ke thekser abang. Lapen hadak Congress ta candidate dopo. Lahelo, lasi rat atum aphan nelitum kipu kapachini kangtung lahelo. Alliance abang ke dovekpo, lake phukphelo. Lapen nelitum ning thepik non abatai Assam adang isi ta nelitum opposition atumsi haiji. Lasi opposition atum haidetpo apot, lasi non pen nelitum Chief Minister candidate ta chongvailo. Lasi Gaurav Gogoi aphansi Chief Minister candidate nangpo pusi nelitum APHLC pen ta chekroidunlo, lapen rapdunlo. Lahelo, kardom. Longthrok a constituency pen. Longthrok a constituency pen nelitum kamatha ke non ateng ke hala BJP a candidate ke ko-an dependable kalidet saise mati di. Nelitum abang ke specially nelitum APHLC atum abang ideology kedo pensi kam keklem. Nelitum keklem pilo, Karbi tribal, lapen Khilonjia Ohomia Adivasi, Gorkha atum. Latum heihui virvedet nangji, itum adet virvedet nang pusi nelitum ke election keklem. Ako nelitum ke election ke kheli leke, neli batai batai ta pulo. Pathuthe election ke nelitum ke keklem ke klemji. Election ke kapathu abostu kali lake. Serious pik abostu lake. Lasi election nelitum klemji. Lasi APHLC atum a candidate atum ke fit saise kadokave ta. Lapen Congress atum ta fit si alanglitum ta angbong fit pu mathasi alanglitum nang place dunlo, lasi nelitum opposition atumsi hai enji nang non batai abang ke. Sir, isi question. APHLC lapen Congress alliance et pen aphi. Lapen family clique kachepate dunde aphan. Abangphu invited aphi ta APHLC jongjong pen ta MLA kachepate dunji aphan karjap pon thudet pu alam ko-an ahok nangli? Lake ahok he, alanglitum la karjapdun atum ke abinong ke APHLC kali, alanglitum APHLC pen che-o-etlo. Hala alanglitum. Che-o-etlo alanglitum. Nomination notice file. Ha? Nomination notice file. Neli nomination atum i-file-etlo, neli ke. Oh, lapen pini Sarkiri Rongphar abang file po. Diphu LAC along ke BJP candidate ke Niso Neli Terangpi si. Chini matlo ne. Niso Terangpi si along nangli la so pen nangtum banghini angbong nangli mana vote pen chipai po. Labang e puthek ke de lo no ma ke stan netum kachini ateng netum haipikpo. Acha, sir, isi Hala BJP atum ke halatum ideology avedet ke. Ideology ke halatum do. Tribal Shudra atum aphan pivir nangji pu abang do. BJP atum a-ideology lo. Shudra, tribal atum, Scheduled Caste atum, lapen OBC, lapen Christian, lapen Muslim atum aphan pivir nangji pu helo halatum a-ideology lo. Anke hala kachinine apotsi Niso Terangpi amat ta bang BJP atum pivir kangtung abang lo lata. Alangli chininedet apotsi thurdun thurong lo hadak. Ka hala ilitum aphan pivirji amonit atum alongsi dunsi si kapangtang akam klem thurong lo. Lasi hala nangpivirbomlo, nangpivirbomlo. Non anke Karbi atum rat, Karbi atum arideng poisa asap ta ave, non nangkeplang. Ahok alam lo ke di lake. Ahok alam lo lake. Bang master akam anta appointment pipedet lo ke ante. Appointment pilote lake poisa arideng dokokpo ke ante. Arideng poisa dokokpo. Lasi appointment pipedet. Appointment pilote inut 40,000 chiklo ejon pi nangji, lapen pivek nangji abinong ke long ta long un abinong ke. Seta la 40,000 ke pipesi, edon aphan 1,250 la Orunodoi pu pi thurong lo ke ante. Amat ilitum ke luhak apot jo ilitum ke tribal atum ke amatsi hala langdamdedet lo ti. 40,000 kelongji athai, 1,250 kelongsi aning cheparong thulong lo. La sakori longle atum dak Karbi Anglong lang tha, ilitum Unemployed Youth Association atum procession damde di, protest de di. Oh, itum ke lapu. Plain district ke unemployed youth atum komat kara-ing ke hadak ke. Plain district ke. Dak ke itum ke bang ingsamri. Athema la BJP atum poisa pichom pichom riti ke latum aphan. Amat pangsamri abang ke. Therak meme alam lo. Ale sakori kelong ke ko-an ale do ta itum amonit atum chini thuthedet lo. Ako ison abang ke sakori choridun lote lakh 10, lakh 15 pinang diti ke. La apotsi la ka sakori ta ke kerang keridun haihe lapu kangtungte. Aron ke ako la aparta aron ta bang ha Assam pon-et lo ke. Aphrang ASDC kedo ahut ilitum hala MOU kasohi along, hala MOU ketok ateng, ilitum amethang a-power, council a-power cheklemlo, halaso sakori pi-o undetlo. Non ke Direct Recruitment Act pu selamdetlo. Assam government atum kaselamdun ta haladak Rupsing Teron, Dorsing Terang, Dorsing Ronghang, lapen ke Bidya Sing Engleng, lapen ke Numal Momin, lapen hala Ki Gorlosa, alanglitum si hala law kaselamdun. Amat halaso law kaselamdun ateng ke Direct Recruitment Act ateng ke peon kangvai anta ha Guwahati si kangvai. Junior assistant ha Guwahati si kangvai. Range, hala forest range, kopulama, forest range officer kali la aroom keklemdun atum hedi. DFO kali la aroom keklemdun he. Oh, la kopi pile forest constable pine ta bang ha hadak si kangvai. Athema hadak commission selamdetlo ke. Peon kangvai aphan a-commission belek. Lapen peon pen athak chot atum LD assistant atum aphan kangvai aron akaprek, a-commission kaprek. Ha Dispur pe dokok. Amat kangvai an hadak ingvaidet. Amat ke-en thu ta Karbi atum la chinine lang. Itum inglong aso la chinine lang, Karbi chot kali. Inglong aso la kachinine lang dolang. Kangvai chot kali. Haladak kangvailo pulote hala ke Sixth Schedule area arlo kalidet ke di Guwahati ke. Lama si hadak ingvailote Assam Scheduled Caste, Scheduled Tribe Reservation Act 1978 pensi haladak keklem. Halaso ateng ke pilo, tribal atum bang 100 pen bang 5 si longdun chot ke halaso ateng ke. Lasi cho batai 215 teachers appoint lo, Karbi inut vet longdun chotlo ke ante. La komatlo keklemdun? Keklemdun ke la cho itum a-MLA atumlo. Itum Karbi atum MLA atumlo. Lasi latum aphan perem nangji pu pu-ilo netum. BJP a-MLA atum perem nangpo. Pupede netum APHLC atum haihedet, hadak ke lam la ningjedun haihedet ji. High command aphansi chephere le pu hadak ke. Lasi APHLC helo netum kaningjedun haiheji atum, lapen keklemdun hai, ketokdun haiji atum, lapen ha governor angno netum a-protest haiji atum netum helo. Regional party atum si lake klem unchotji lake. Lasi non bang Meghalaya ta Khasi atum haidet di, bang, chipi haidet. Kam an ta halatum bang, chipi varet halatum ke. Garo atum aphan chipi varet. Mizoram bang halatum aphan chipi varet. Nagaland bang halatum aphan chipi varet. Di, itum aphan ke kehaihe ke di. Itum emethang ajakong aphan chiki kedet. Dak inut officer do, Boro officer. Dak Diphu ho. Boro officer, neliphan pilo nai pu. Alangli non het si vangla. Bodoland pen. Neliphan kar, netum Boro atum ke, netum akhei aphan, netum ke charjap thip. Nangtum Karbi atum pi apot charjap haihedet. Nangpatherak neliphan. Neli ta therak duklo. Nangtum pi apot rem jujalo. Neliphan nai pu. Officer ke aso officer, neli pen kompik lang. ACS officer alangli. Lapu-an jo. Bang nangpatheraklo no. Itum aphan. Arnisi News18 along. Neliphan nang-arjulo. Lason dak. Karbi atum pi apotlo suli le varet. Neliphan nang-arju. Pi apotlo dhila varet. Neliphan nang-arju. Mane, juno dak ke di bang arlo si nang-arju seta neli ta therak-olo he. Lasi pudun nangkoklo. Halaso ta. Kopi apotlo pu nangtum amen. Ha Ramayan along ta nangtum Ramayan ta cheselam thek. Hadak ta nangtum do pu anta nangtum pi apotlo pusi neli thakdunlo. Ramayan Karbi atum Ramayan pu toklo hadak. Amat hadak ketok ke Karbi atum ke Bali apoton pusi ketok. Bali helo Karbi atum arecho pusi ketok. Anke Bali ke Thero atai pu pina. Thero atai pu asomar pu ke therak meme ke ante. Lasi ne thanlo. Thero atai pu asomar pusi bang nai pu ke Karbi atum ke aphu ta chingthur hai he. Personality si non daklo pu neli thakdun nangkoklo hadak. Lahelo. Itum aphan education, kechokche education itum aphan nangpironglo ke di. Lahelo. Sir, sila ma julang. Thana atum a Congress no alliance kedo ke Congress along pate non-tribals.